ibujumbura imbere yuko ngenda muri Kongo nari mfise icupa ririmo amagufa y'abantu iryo cupa sinari kuritwarayo icyo gihe natinye kurigira na voyage kuko imbere yuko ngenda nigeze kucara ku gitanda ndavuga ngo Mana mfasha ngenda amahoro apana Yesu kuko Imana zo ni nyinshi iryo cupa cyari kintu shira ahantu nkemvoka ngavuga ivyo nshaka yuko imizimu ikorana najyo yogenda gukora uwo mama ariko namusengera acabona je nkuye yereni nkuye na costume ndatanguye mu izina rya Yesu uyo mama acagira ubwoba ngo none uyu muntu agiye kudupfana umusani niwe ko namusengera urumva kuntu byatanguye rero uwo mama carisohokera je ndasenga niyashirabira nibuka ko umuhungu wanje uno munsi yitwa Salomo Mahoro Juma yari umwesiramu kera kandi yari mu bafumu wanje we yaciye afata telefone araregistra acagenda hanze gukoma induru ngo suguje yasaze twari tuzi ko ari umusazi rero South Africa yavuye yo mutwe wononekaye umviriza ngo ariko asengera abantu ujye munambonye acakoma induru yo suguje ujye mu jamarago mu bitaro yo suguje cagiye wari kuransengera ngo abonye umuntu afise umupanga imbugita agomba kuncumita igihe uri kuravuga Yesu acarayita ariruka jewe abantu bavuga mu ndimi nibaza ko ibintu ari ibintu bigirisha kuko niko nibaza Imana ishime ko mvuga mu ndimi cyane no munsi ariko ico gihe nibaza ngo bavuga amazina y'abakinyi ngavuga ngo bavuga aribwo Berisonge ariko nabivuga jewe Amahoro nshuti bakunzi ba Buja Hit TV mwe mudasubira kurikirana ibiganiro bya Buja Hit TV turamukije twifurije amahoro y'Imana uno munsi rero turi kumwe kandi na Pastor Joshua X Suguje twa murundi tugira tumbaze byinshi ko turazi yuko bwa mbere dukwanye ikiganiro ni benshi mwagumye mwifuza kandi kumenya byinshi kuri we ni benshi mwari mwifuje kumenya ibikorwa vy'uko mwobironka ni benshi mwari mwifuje kumenya byinshi yo basigura kuvyerekeye ijambo ry'Imana twashimye ko tumusanga novuga yuko ahakorera ahasengera ahaba kandi akabana yiwe twamusanze bwa mbere haba n'umuryango we ariko arandi hantu haba n'Imana yiwe misi yose yamari kumwe nga ni Pastor Joshua rero novuga no hano umwanya nawe nyene akabaramutsa namahoro turashima Imana cyane kubakira kandi no kuganira ndazi ko bizagufasha benshi yes akajambo gato inuvuga kwanza mbere ko tangura ikiganiro ubasengera canke ubifuriza amahoro y'Imana ndabifurije kuroranigwa ndabifurije kunesha ibigomba kubanesha ndabifurije cyane kunesha ibatandukanya n'Imana in the name of Jesus. Imbere yuko kwanza urabikino kiganiro genda kuri YouTube channel nuvuga yuko ya Pastor Joshua hariko nuvuga ibiganiro byinshi yagize nuvuga ariko hariko nuvuga ubutumwa bwinshi yagize kumbure arashaka kubabwira kuntu baba yitwa kwanza acagenda hano akandika Joshua Prophet of Jesus acatangura kubona ivyiza byinshi na espace irimwo cyane ya Joshua ariyo espace Joshua kandi espace ama prophet espace of Jesus uko nyene umuntu yocandika acabona ubutumwa byinshi ari butuma dutanga buri munsi bwitwa itara ry'umunsi imisi yose mu gitondo abantu bariko baragaburirwa ijambo ry'Imana ariko kandi hariho umwanya wa profesi hariho intahe hari bitangaza n'ibintu vyo tuma umuntu abandanya nywana niyo Mana amenya yuko Imana atari inkuru ari realite kandi Imana iriho kubwiwe yes ego kumbure rero umuntu yayifuza gukurikirana ivyo biganiro vyiwe genda kuri YouTube channel yiwe yababwiye ni Joshua Prophet of Jesus Prophet of Jesus niyo turi kumera right now namahigwe nagize kumbure sumwana wari wasafa kumuronka ara nabandi kumbure twahuriye ko ngamutababonye bamubonye barifije kuvugana nabo byakire gute kwa umuntu yakubonye yabonye imodoka yo kwibara gace yifuza kuza muvugana kirese ko ari umuntu gusa n'umukozi w'Imana akome bien sûr ko mboneka gake cyane bivanye n'ibikorwa byinshi mbafise ariko kubera ko nahagaritse imodoka kwibarabara ndiko ndabarindiranye igishika kuko ndabizi ko presence yanyu iza gutuma abantu benshi bafashwa n'ijambo ry'Imana aciye mbona raza urabona ko twaganiriye umwanya muto tambwira ngo utubabarire gato kugira ngo tubandanye ikiganiro ego nanezerewe kumubona ariko kandi yabaye surprise ego imbere ko dutangura ikiganiro nyaco ariko nanifuje kwanza kumubaza Prophet Joshua abakozi b'Imana je bujyanye ndabubaha cyane mbega uko oyoba yateguye umunsi kuza kugenda niko abona ko uriko biragenda programme y'uyu munsi uko wayipanze pastor ndogisi uko none iko naendeka cyambere ndashima Imana kuko Imana no mwizigirwa maze imisi ndiko ndigisha abantu kubijanye na agenda bisigura ngo umuntu wese aza kwisi Imana ifise agenda y'ubuzima bwiwe Sugira ngo Imana ibwira Jeremiah ngo utaraja mu nda kwa mama wawe ntarakubumbira mu nda kwa mama wawe narinda kuzi ndakorobanuza amavuta utaravuka bisigura ngo Imana yafise programme kuri Jeremy alors mu buzima umuntu wese abagira agenda nanje ndagira agenda nkamenya no munsi nokora ibi nkakora ibi ariko ari igihe ubugombe by'Imana buza ukacumenya ngo iki ko Imana ari cikeneye naho mfise aka agenda kanje ariyo agenda ya nyakubawa rero no munsi bari mu misi mba njyamye nduhuka numviriza ijwi ry'Imana mbana n'umuryango
ngo ariko Imana nyagora ku ngoma ikiduha kakajyo urumva ko yiturimo ni agenda y'Imana abaza gukurikira bamenye yuko ego nivyo uko program twayipanze kuko twayivuganye ariko iyi ndemeza cyane yuko mu ndwi zose ku wa mbere nitwama dukora ikiganiro gutya ariko urabona ko ino ndwi ibaye special kuri no wa mbere kugira ngo twinjire muri agenda y'Imana uyu muntu ariko aradukurikirana tabagwe akire birazwi yuko iyo tuko turavuga ijambo ry'Imana abantu bakiri ingwara birazwi tutanasenga kugira ngo ari umuntu Imana igomba gutabara ni umuntu Imana igomba gutahuza ni agenda y'Imana. Yes. Ni agenda y'Imana. Uno munsi rero turi ku munsi wa mbere. Nuvuga yuko umunsi wa mbere mu rushingiro kwa Joshua ni program bimeze gute nta bikorwa biriyo canke nta n'umuntu n'umwe hasanga ku munsi wa mbere abantu baba bariko baramedita ijambo kuko kuri jewe no munsi wo kubana cyane n'umuryango ko ndakora presque indwi yose alors nk'inyuma ya weekend urasika ibikorwa byinshi babihari mu mpera z'indwi rero ku wa mbere no munsi mu shengero ata programme nimwe ibihari abantu bose baba baruhutse kiretse ahantu hamwe honyine dufise selile mu Kamenge bo bakoranira yo ku mugoroba ariko ngaha kuri eglise nta muntu n'umwe urabona ko nanje nisanze jeje nyene ahubwo ikintu nariko ndiyumvira ndavuga no munsi ngiye kwinjoyinga ivyo namenyereye kuko urabizi uje mu ishengero buri munsi uba witeze gura n'abantu benshi witeze gura na protocole mu kwinjira ni protocole urabizi protocole ni mugwikana kugupangira n'ukuntu winjira kuko niyo iba izi abari ndani ariko urabona ko no munsi naciye no ku muryango hari inyuma ata protocole ndende ata security ndende no munsi wiyisa no munsi abantu bose bari muhira bariko baritegura ibikorwa tugiye kwinjiramo kuko kuva kwa kabiri tuba twinjiye mu bikorwa kuva kwa kabiri baba binjiye mu bikorwa gushika kuwa Mungu bagasubira kandi bakaruhuka kuwa mbere ego ani makuru dufise novuga kuri prophète Joshua nuko tuzi yuko ejo hari kuwa Mungu birafise urubanza mu rugi wabo novuga ahavuka kwa papa na mama ari urubanza rwiza cyane rumago rutego kumure je ndabivuze bavuga yuko gwaro rusako muratwa abanyamakuru muvuga ko turufise urusako ariko nizere yuko pastor novuga prophète arashaka kubyivugira ego ari urubanza rudasanzwe mu mice myinshi twakuze turi imfuvyi twabuze abavyeyi hakiri kare mama wanje apfuye muri 2000 papa wanje apfa muri 2001 cyumva ko abana twace dusanzara nyuma gusanzara kwa abana umwe wese mu vyiwe yiruka arondera uko yobaho bamwe bagenda kuregwa aha abandi aha ubuzima bw'imfuvyi ni two gusigura imfuvyi yirukanwa aha igafatwa ukundi aha ubwo buzima turabobamo ariko rero inyuma y'ico gihe ndiko ndazunguruka umwana umwe umukobwa tuvukana yitwa Bijou ne twabanye umwanya mwinshi kuko abandi novuga ko petit frère yaciye kwiga muri université yaciye kwipangira hama petite sœur yaciye agira mariage naho twabanye igihe kindi kirekire hari asigaye rero Bijou ni parti nini cyane ya histoire ku buzima bwanje kuko nibuka ko mvuye South Africa nshikira mu Kibenga muri famille niho yaba hama je narishitse ngaho kugira ngo nipange subire kwipangira Yesu amfatira ngaho candakizwa byo kwipangira ni vyabe bigishoboka kuko umuziki nacenda uheba izira zo kurongamo amafaranga nacenda ziheba byaciye bangombwa ko tubana nawe ngaho hama nyuma kubana nawe ngaho ndimuka muri 2014 ndimukana nawe haba ibihe kanaka vyo muri 2015 umuntu yimukire none ndakimukire no kandi muri 2016 nsubiye kandi gupangira inzu ico gihe 2015 baciye aja kuba ahandi nanje kuba ahandi ko kandi uburyo ni bwari kirenge ico gihe nsubiye kandi kwimuka muri 2016 Bijou araza ariko iwo rero yari yaje ayemeye gukizwa no kwemera gushinga intaye atangura kuvuga ibintu abantu batovuga avuga ivyo yagendeyemo abantu bamwe bashira ko amakosa jewe bavuga ngo uyu muntu musazi ni gute ufata mushikiwe ataragira mariage akamureka avuge mu bantu ko yari umusambanyi ni gute ufata mushikiwe ataragira mariage akamureka abwira abantu ivya vyose yagendeyemo yibaza ko umushikiwe azoja he urumva ko Bijou ari ahantu yarafatanye cyane n'ubuzima bwanje cyane bw'umuhamagaro hama abantu nibari bazi yuko ari Yesu ariko ari bumusunikamo kuko ubundi umuntu yemezwa n'Imana kugira ngo akore icyo yagomba gukora Bijou acaba integre muri ministère tuzungurukana nawe bikorane tuja hano tuja hariya umunsi wo gupresenta igitabo ciwe nyuka ko igitabo ca mbere yakidepoje muri biro yanje
ndagisengera amaca agenda gupresenta igitabo ku ishure tugeze ku ishure aje gupresenta bien sûr ariko avuga igifaransa kuko araneze igifaransa kirekire nanje ndiko ndivugira mu ndimi kuko nizo menyereye cyane muri uwo mwanya aje gupresenta baca bamuha akazi directement nkuko twari twabimubwiye hama inyuma yaho turabandanya akora ibikorane tujana mu bikorane cyumva ko yabandanije aba mu nzu n'umwana nariko ndarera 2017 2018 ngira mariage yiruka mu vya mariage anje bien sûr nk'umwana w'umukobwa nafise mu nzu mu makose ko umwanya wanje bari muto turabana urumva ko twabanye mu nzu imwe na Imana ikaba yaramugiriye neza rero iramusohora ikaba imusohe ari jewe jenyene ndamuhezagira nk'umwungere wiwe then umva ko twari dufise umuryango umunsi mukuru mu ishengero twari dufise umunsi mukuru muri famille narifise umunsi mukuru jewe n'umunezero w'inahe nyinshi Imana yampaye biciye kuri Bijou yes ko tuzi yuko novuga yuko umwana w'umukobwa kenshi novuga yuko yagiye kuba kugwiwe umusazi we aramuherekeza ko twumva yuko pastor eriwe yariko aramuhezagira mbe ninde yamusezeye ninde yamutanze ndashima Imana kubw'imico y'ikirundi baca bazana abashinga ntaye je rero muri uwo mwanya meje guhezagira igikorwa cyo mu ishengero ca tugenda mu rubanza muri urwo rubanza cyo nicara ku ruhande nk'umuvyeyi hama umushinga ntaye akavuga ivyo twamurungitse kuvuga Bijou muri make uwo musaza wanyu novuga wundi novuga yuko yize université uni yamuherekeje canke ni wamuherekeje twese twari ngaho umuryango wose wari uhari gusumva ko nategezwa kwicara mu kibanza c'umuvyeyi kuko muri physique n'umuvyeyi wiwe no muri spiritual ubundi umuvyeyi wiwe yes ego tujarere mu buzima busanzwe novuga bwa buzima novuga bwa Suguje gato ihamacho dusubira kandi buzima bwiwe bushasha arabantu benshi bavuga yuko Prophet Joshua ivyakora kumbure yo bifashishwa n'ibindi bintu novuga yuko bitari vyiza cyane novuga vya satani mbega Prophet wavyakira gute ko ni benshi bamaze kubona inahi ziba zivuga ni benshi bamaze kumva ariko arabibabwira meme gutya duhagararanye canke twicaranye akayibabwira no kukiganira ca Budget bwa mbere yarabivuze ariko nari nkene ko yosubira kandi akabisigura neza adusigure neza ukuntu yatandukanye navyo arasubira kandi kuba mushasha kumbura y'abantu nubu batarabitahura Prophet yego mumva ko bucara bivuga mu ncamake bien sûr ko naca kiganiro twabivuze ko n'ubuntu n'ibintu kana kutokwikorera kuko narababwiye yuko nari umuririmbyi w'indirimbo z'isi nkunda kuririmba mu ndirimbo z'isi nari umuririmbyi w'indirimbo z'isi nari fise 6 bisigura ngo sinari kubirekura nari umuririmbyi w'indirimbo z'isi msana uri ko aratera imbere par rapport n'igihe nari ndimo ico gihe bisigura ngo nari mu bintu nkunda si ibintu nibwiye ngo bivemwo kuko sinari kuvyibwira ico nari kwibwira jewe no gusohora indirimbo nshasha ejo niyo nabwiye abantu mu ishengero nibuka ko naje gukizwa ndiko ntegura kuririmba indirimbo ya mbere y'amajambo mabi Imana ishimwe kuba narayisohora nayo nigeze gusohora hari amajambo gira umuntu ngo ugomba kuvugana nanje ngo banza ugende ubaze mama wawe aca kubwira ko ndi papa wawe mutoya urumva ko amajambo nariko negura kuvuga hari amajambo atari mu icubahiro kumva ko nakijije muri ivyo bihe nitegurira ivyo bihe ndemeza yuko atari jewe ari ubuntu bw'Imana ubwo buntu rero bwangendeye gute ubwo buntu bwangendeye jewe mu ndoto byari bigoye cyane ko umuntu ambwira ubutumwa kuko narapinga cyane abitwa bakizwa icambere napinga jewe ico gihe niki navuga ni gute umuntu yombwira ko Imana yamubwiye iyo Imana ikagarukira ajya kwizero yatinye kunsanga ngaho urumva ko nafise ingorane ya mbere ico nico napinga icya kabiri navuga ngo jewe abantu bavuga mu ndimi nibaza ko ibintu ari ibintu bigirisha kuko niko nibaza Imana ishime ko mvuga mu ndimi cyane no munsi ariko ico gihe nibaza ngo bavuga amazina y'abakinyi ngavuga ngo bavuga ari Goberisonge ariko nabivuga jewe urumva ko nari mfise problème yo kurejeta iyo monde sinzi ko ari nkemu y'umwansi yatinya yuko nohura nabo bantu kugira ngo shobore gukizwa ariko Imana itabura uko ibigenza ngiriga ubuntu ngendegwa mu ndoto niyo nabyiwe nabonye mu ndoto umuntu ambwira ngo ujya mufumu kazi mukorana yarakubosha ivyo byo nari ndabizi kuko iyo ugiye ku mufumu uba witeze yuko agufasha igice yifasha igice ni 50% kuko umuntu abafise inyenyeri nari ndabizi ama muri iyo ndoto nyene ncambona ndiko ndondera umukozi w'Imana yitwa Kianza n'umuntu nari nashikiye iwe ico gihe nari ngiye kurondera isoko ya album muri Kongo hama mbona ndiko ndamurondera kugira ngo ansengere hama munyuma ncabona jewe ndi kuri podium mbona mpagaze hagati y'imbeba zibiri narabwiye abantu umuntu yaremanye ishusho y'Imana ariko umuntu yarayitakaje kuko Yesu yavuze ngo ifungurwa z'abana sinozihimbwa bisubira ngo nanje nimba nari hagati y'imbeba zibiri narakabeba ka gatatu kuko umuntu atakaza ishusho aho yayitakarije kuko n'ubundi nibwo buzima twabayemwo bwatwerekana nk'imbeba mu maso y'Imana ko naco twari tukimariye abantu twari turi abantu gusa bononera abantu bakigicapo
cari cimbeba. Hama rero mpagaze kuri iyo podium cyambona abantu benshi muri podium, muri iyo ndoto ni jewe navuze nkuko umuntu avugishwa, ni naho nibaza ko Ingabire uvugishwa yugurutse, kuko navuze ngo iyi Imana ihinduye ubuzima bw'umuntu nta numwe asubira kubwonona. Niko nabwiye abantu muri public, mereje kuvuga uko mbona umuco muri yo sale, hama ndikangura nikanguye ndavuga izi ndoto z'igiporoti zivuye, urumva ko mu mubiri sinavyemera, mu mpemu Imana itanguye kukomunika. Cyo ndasohoka hanze nk'umuntu agiye kugira petit besoin, ngarutse mu nzu sizi nkomezi zamfashe, ariko naciye nsanga mfukamye ndiko ndihana. Nibuka ko n'amajambo nihanye narayanditse muri telefone nari mfise, no mu gitabo canje nzo kwandika cyukuntu nakijijwe aya majambo arimo, kuko naracene yandika muri grand format. Amajambo nanditse navuze ngo Mana ndakugarutseko, Yesu mbabarira umpaga cyiza nsubire kuba wawe. Mbese biri muri yo sense kuko vyanditswe mu gitabo. Hama ngo mpemu yera uyobora ubuzima bwanje. Inyuma yayo majambo ubuzima bwanje bwose bwarafashe umurongo. Hama ugandinjira mu gakiza, umva ko nacemva muri Kongo ngaruka Ibujumbura. Ibujumbura imbere yuko ngenda muri Kongo nari mfise icupa ririmo amagufa y'abantu. Iryo cupa sinari kuritwarayo icyo gihe, natinye kurigira na voyage, kuko imbere yuko ngenda nigeze kucara ku gitanda navuga ngo Mana mfasha ngenda amahoro. Apana Yesu, kuko Imana zo ni nyinshi, Bayali bamwita Imana, Ashera hari. Ariko icyo gihe kubera ko nabivuze gutyo cangira ubwo bayiko nogendana iryo cupa, kuko cari kigigwa Mana. Iryo cupa cari kintu shira ahantu nkemvoka ngavuga ivyo nshaka yuko imizimu ikorana najyo yogenda gukora. Ico gihe urumva ko ngiye muri Kongo sinari kujana najyo, maze gukizwa ngarutse rya cupa nangura kuritinya, rero ndarondera ukuntu ndariterura n'ibihuzu ndashira ku ruhande. Niho rero kubera ubwoba nibaza ninda za kumfasha kuri nkurako, nangura kurondera abapastori babandi nyene napinga. Nibuka ko nandikiye beau-frère wanje acambwira ngo bajeje kilt, ariko afise indi programme ku mugoroba, cyane baza ko n'Imana yanyanse. Oyo ufise ubwoba baza ko byose byarangiye. Kandi nibuka ko muri iryo joro nari naraye nizwe cyane n'ibintu bimfata, kuko nari maze kwerekana yuko ndiko nditandukanya navyo. Hama petite sœur Bijou nyene niwe yaciye ambwira ngo hajya hepfo ari ishengero ryiza rya Plein Evangile. Niyo naciye njayo, maze kujayo usanga y'umuntu yambaye tisi. Ico gihe byari bigoye ko no kwiyungana n'abambaye amatisi, ko nari umuntu nari umusani bien sûr. Ndabaraba ndavuga jezo ushobora bino bintu, kuko ari kuntu twafata igicapo c'abakizwa umengo n'abantu kanaka batoja kuri plage batofata akayaga, krese ko je mfata akayaga kuri plage bibaye ngombwa. Urumva muri ico gihe urumva ko nace mba nk'ugomba gusubira inyuma, ariko kubera ko nibuka ko ivyo natandukanye navyo byava binyica, nace nguma mu ishengero. Niyo rero hacaza umwe mu bakozi Imana yitwa Guillaume, Diacre Guillaume, ndamubwira jewe nkeneye umupastori akomeye, kuko ibintu mfise birakomeye. Umva nari ngiva mu isi, nari nzi ko kugira ngo umudayimoni yirukane cyangwa ibintu nk'ivyo birukanwe bisaba kuza n'umupastori wawe ndavuga nikijwe. Umva iyo monde nayo narinzi, gusa nasanze muri Yesu n'umwana afise imyaka 5 yuzuye mpemu yera arakubita shetani. Hama baca banjana rero kwa apotre, dusanga sihari, dusanga mama apotre, aca ambwira genda n'aba bantu bagusengere. Tuca tujana n'uwo muntu yitwa Diacre Guillaume n'umukobwa yitwa Yvonne. Bari bato cyane ku buryo je navuga abantu bagiye kwikwegera, cangenda ndabereka rya cupa barariterura, je nagendera kure yabo gato, kuko narinzi yuko riza kubatembagaza nce niruka. Kumbe bafise ibanga, kuko ufise Yesu ntakangwa n'abadayimoni. Tugeze kuri eglise baramena rya cupa barariturira, ivyo byose byabaye ibintu bidasanzwe kuri jewe. Canibuka yuko uwo munsi ndabaravye nararengewe, ndavuga bino bintu barambwiye ni nabikora ko nzopfa. Aba bantu bato nibo babimenaguye. Nizera ko Imana iko iranyereka yuko ubushobozi butava handi buva mu kwizera, kuko si biro vy'umuntu, si diplome y'umuntu, ariko no kwizera ko umuntu. Hama rero ndasubira muhira mu ijoro vya bintu binteye, kandi ndasubira mu gitondo kuvugana nabo, barambwira ngo gumuhamagara Yesu. Ijoro vyaraguteye? Vyaranteye kandi baje guturira igihe cupa, ariko maze kumenya icyo nkora bambwira ngo mpamagare Yesu. Naciye nangura guhamagara Yesu. Abantu rero baribaza ibibazo, none gute yaciye atangura gukorera Imana n'ingoga? Ko nico kibazo kigoye abantu nuno munsi. Mva ninjiye mu ishengero ndakijijwe, mfise na madredi, kuko namaze amezi 3 mfise ibisuko mu mutwe n'amahereni yanje. Igihe kimwe mu gitondo nzindukiye amasengesho mu gitondo, ndumva ko nosenga amasaha 2, sinzi uwampaye iyo programme, nari jewe jenyene. Ca ndahaguruka nangura gukomindura Yesu amasaha 2 niyorosha. Gusenga amasaha 2 minota 5 igora abantu, ariko uwo munsi nasanze amasaha 2 ndiko ndasenga. Mama mvuyeyo na change mu Buyenzi, dufise groupe ya filme yitwa Buja Hat. Iyo groupe ya filme dufise indi groupe yo mu Rwanda twakorana ico gihe. Hama baje dufise reunion, umwe muri bo acagwa hasi, bamutwara kwa muganga. Jewe mejeje inama ndamusanga kwa muganga, nsanga umuntu ariko aramusengera. Canibuka ko mu gitondo nasenza amasaha 2, ndambura ihereni ryanje nari nambaye, nkurayo na costume. Burya Imana ibanza guhindura indani imbere yo kwihindura umubiri. Agiye umuntu yihutira guhindura umubiri ugasanga ni nko gukamufla abantu, ariko impinduka z'ukuri zituruka indani. N'ubumenyi twabwakiriye
indani kugira ngo twandike agafaransa n'amaboko n'ibintu bituruka atabonwa bikandikwa n'ibiboneka. Alors Imana yagomba kwanza kumindura indani, maze gushika ngaho kwishengero ari mama umwe yariko asengera uwo muntu. Uyo mama asanzwe ari umukinyi wa mafilme hanze mu Rwanda. Uwo mama ariko namusengera acabona je nkuye yirene nkuye na costume ndatanguye mu izina rya Yesu. Uyo mama acagira ubwoba ngo none uyu muntu agiye kudupfana. Umusanini ariko namusengera urumva kuntu byatanguye rero. Uwo mama cari sohokera je ndasenga niyashirabira. Nibuka ko umuhungu wanje uno munsi yitwa Salomo Mahoro Juma yari umwesiramu kera kandi yari mu bafumu wanje. We yaciye afata telefone araregistra acagenda hanze gukoma induru ngo Suguje yasaze. Twari tuzi ko ari umusazi rero South Africa yavuye yo mutwe wononekaye. Umviriza ngo ariko asengera abantu ariko jewe narinzi ivyo ariko birakoreka indani. Ndabandanya senga ndaheza. Uyo muntu musiga ngaho turitahira ku mugoroba w'umusukurikira. Batubwira ngo ujya muntu ari mu bitaro. Ujya Juma ambwira ngo duce kwa mushikiwe ko mushikiwe na nyene yakora akazi ko k'ivy'ubupfumu. Tugezeyo mushikiwe acavuga ngo reka tugende ndamukureyo ndamuzane ngaje birambabaza kuko nari namusengeye ariko nta ntumwe yarazi neza ko nakijijwe. Imana kubera ko ari Imana nye n'ubuntu ujya mudama acavuga ngo dufate taxi niwe yayirishe tuca tugenda dushika kuri Prince Regis kuri reanimation hinjira abantu babiri basanga jewe nujya mupfumu kazi niyo twinjiriye rimwe kuko twarumvikana cyane uva ko yankorera imiti kera. Twinjiriye rimwe we yaragiye kugira ngo amenye situation yicaza gufasha ujya muntu kuko byaboneka ko ari abadayimoni. Ujya muntu ambonye aca koma induru yo Suguje ujya mu jamara mu bitaro yo Suguje cyagiye wari kuransengera ngo nabonye umuntu afise umupanga imbugita agomba kuncumita. Igihe wari kuravuga Yesu acarayita ariruka. Nuva wa mufumukazi acaratangara uwo twinjiranye kumbe yarakijijwe yari yaje kugira ngo aronke umukiriya agende kuvura asanga Yesu yabikoze ava. Nanje ndatahura ko kijagiye nasenze hari umugabo yabikoze sinamubonye mu maso Yesu igiye yabikora ariko nahamagaye izina rirakora. Ziko ko ratahura aho hantu muri cyo gihe rero ujya mufumukazi niyo subira kuvuga ngo amutware acavuga ngo pasitere musengere yani nyo kwikurako. Nanje ndarekura amasengesho ari muri vuga butumwa nibuka ko nasenze vuga ngo mana n'abafumu bose bakize kuko ari gihe tuvuga ubutumwa mu gusenga nyene. Namambira abantu n'umuntu yamaye kaze mu nzu ye mbone ko bidashoboka ko nsenga yibesha kangurira ifana. Iyo fana imbere ko ndayinywa ndayivuga ko ubutumwa mwami Yesu warapfuye ukazuka. Ofete simba niko nsengera ifana kuko gusengera ikintu cyangwa kucakira gusenga kirejejwe ariko ncamvuga y'ubutumwa muri uwo mwanya naciye vugira y'ubutumwa nsenga niho vyatanguriye. Hama mu nyuma yaho ndakora ko Madrid ubuzima butangura guhinduka. Ngeze mwishemba nangiye mwishengero rero igihe cyose bavuze ngo mu izina rya Yesu abantu barakira. Jewe ndi umuntu mu realist nigiye nari mwisi ababizi jewe nkozi cyana agikora cuzuye bizigura ngo nigiye nakora ibibi nabikora biri pire vraiment kuko nibuka ko ari gihe naho indura umukobwa kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kwa gatandatu ngaca nabatwara bose kugira ngo bagende ahantu batambe hamwe mbone ukuntu bangwanira. Nari umuntu akora ikibi akagikora cuzuye. Nigiye twaja mu kabare rimwe na rimwe nafata ibiyeri bibiri guke nkabinywera rimwe ngo sinokora ikibi nk'abandi. Alors no nigiye nakijijwe ndi umuntu mba nkeneye ibintu bifadika ibintu biri clair. Umva nigiye rero nayi mwishengero bakavuga ngo muzina Yesu abagoye barakira. Je narumviza ngaca nandika ngaca nsohoka ngaho ngagenda kurondera umugwayi ngavuga mu izina Yesu urakira. Ngarutse kuri uwo mugwayi akambwira yakize ngavuga ibintu bikoseriye ibintu biri serious. Umva ko ubwa mbere uyo muntu namusengeye akavuga ko demoni zamuvuyemo cyane isanga ryashaka ribandana ari duga. Hama kubera ko nagize umutima munini wo gufasha abantu ngo bave mu byo narindimo. Aha mbere nace nangura gukorera ni mu magroupe biblique naca ngenda nshinga intahe. Ubwa mbere nashinga intahe ata Bibiliyanzi ata versenzi nkavuga ubuzima bwanje. Imana nye nimpuwe kuko iyo niyo nye n'umugambi n'ishengero itangura kunsunika gusoma Bible. Nasoma amaverse atatu mu gitondo atatu ku mugoroba mwe muyera akaza mu ijoro akanyigisha ko niko nigishijwe cyane nkigishwa cyane nkatahura ijambo ntangura rero kugenda hajya gushinga intahe mvuga n'ijambo ry'Imana kugeza aho vyagiye birakura. Ubu rero mvuga ijambo ry'Imana intahe ikintervena gusa nk'umuntu yibutsa abantu aho yaciye. Ama rero uko nagenda ku mashuri niko ibitangaza vyatangura gukoreka. Naratangara mu bandi iyo ndiko ndasenga abademoni bagakoma induru bakavuga ngo twari kwegeye gukorana nawe. Naratangara mu bandi iyo senze umugwayi agakira. Imana rero itangura kungendera inganiriza ivyo nshaka ko ngabona mu ndoto ndiko ndakora ibikorane. Uko rero niko vyaje. Umuntu acabaza ngo ubushobozi wabukuye nabukuye mu birere vy'ijuru aho twavuganiye n'Imana. Ego twavuganiye byinshi ariko je ndacafise nakuyemo ibintu bibiri na ikintu kimwe kwanza ni ikintu kimwe kiri principal. Wavuze yuko wumva yuko ari abapasiteri bavuga butumwa bavuga mu ndimi bakavuga mu ndimi kwibaza ko bavuga amazina y'abakinyi.
mbe bujyanye hajyanye mu kumuvuga ko abantu benshi batavyizera naje kubwanje haragiye bishika kuvuga ati vraiment ifira bitu pasteur ko raseba ntibitugane sindabitahura nashaka rero utawuze neza tubitahure neza. Okay, gutahura niko kwiza kandi muraza gutahura ndavyizera bari bahezagire cyane ani twotawuza abantu kirese dukoresheje Bibiliya. Bibiliya mu gitabo c'Abikorinto cete ca mbere Paulo yandikiye Abikorinto avuga ngo mwirukire urukundo yamara mwifuze cyane ingabire za mwemu cyane kuvugishwa n'Imana. Paulo abwiye abantu yuko bo kwirukira gukundana na cyane nico twigisha twebwe kuko Imana n'urukundo. Iyo tuvuze gukundana ukundana ni wabafise Imana ko birivuga ngo udafise Imana udakundana ntaba afise Imana. Hama uvuga ururimi rutamenyekana na harero sabantu abarira ariko abarira Imana kuko atawuvyumva ariko mu mwemu avuga amabanga. Uyu murongo wa kabiri umenyesha yuko ivyo tuvuga mu ndimi biragoye umuntu wese kwa vyumva kubera nubundi umuntu abagomba kuvuga jambo bikwaye sava how are you atahure ariko umuntu ararenganya uri kuvuga rababa kubera ko umuntu yaremanywe akantu sizi ko no kita mu Giswahili kubusutwa canke akantu ko kwifuza kumenya ivyo kubimenya vyose igihe ahuye n'uri ko aravuga mu ndimi uwo muntu kamere kiwe karamuperturba kuko yamayifuza kumenya ivy'abandi. Sizi kubizi yuko abantu mu buzima bakunda kumenya ivy'abandi niko abantu baremwe abantu bakunda kumenya ivy'abandi. Alors ibaze abo bantu bakunda kumenya ivy'abandi bagusanze uri kuravuga mu ndimi barifuje kumenya ivyo bintu biranse yuko babimenya baca bavyita amazina bashaka. Jewe ndabatahura kuko nanje niko narimeze igihe nari mu isi rero binaniye gutahura naca mvuga ngo bariko baravuga amazina y'abakinyi undi na uno musi ashoboye kuvuga ukundi ariko uno musi narabitahuye kuko iyo tuvuze mu ndimi ntituvugana n'abantu ariko ngo tuvugana n'Imana tuba turavuga amabanga ayo nayo ni Imana yonyine yumva. Muri kino gice rero Paulo arirata yuko yavuga mu ndimi kuruta bose bisigura ngo Paulo asunikira abantu kuryohererwa kuzivuga cyane kuruta bose. Iyo tuko turasenga mu ndimi ico twemeza niki ico jambo ry'Imana rivuga nuko muri uwo mwanya tuba turiko turavugana n'Imana ivyo umuroza atokumva ivyo shetani atokumva ariko twebwe n'Imana tukavugana ivyo mu birere bidasanzwe baza kutahuye aho hantu. Ikindi gikurikira iyo turiko turavuga mu ndimi birivuga ngo uvuga mu ndimi abariko ari yubaka n'abariko arubaka abandi abariko ari yubaka. Alors umuntu wese akeneye kwiyubaka kugira ngo yubaka abandi cyo gituma ubona ko ari abantu bavuga mu ndimi umwanya mwinshi kugira ngo bashobore kubaka abandi na cyane ko izo ndimi Paulo avuga ngo ni wasenga ushoboye kuzisigura. Iyo rero ni indi ngabire. Ibintu vyitwa ingabire si ibintu ukoresha uko ushaka ibintu vyitwa ingabire ni ibintu Imana ikorera muri wewe uko ishaka. Nibaza ko batahuye yego ari murumva Pastor Chris avuga mu ndimi abakristo bavuga ibintu kanaka je ndabatahuye ni kubera ko umuntu afise akantu ko gukunda kumenya ivy'abandi. Hama indimi rero ntazo kwigera amenya ibiriko biravugwa ako kazoguma kamutera ikibazo kugeza umunsi azotabagwa nawe agakizwa akazivuga azoryohererwa kumenya Imana kubona Imana yonyene niyo yamenye ivy'ibwina muri we. Yes. Ego kumbore jewe kwanza avuga ko tubandanye n'ibindi bibazo narifuje ko yobibutsa kwanza YouTube channel yiwe kuni yitwa ni Joshua espace Joshua Prophet ntibashireko ni Prophet of Jesus. Amakuri Joshua CW ni JOSHUA GACHUA. Yes. Kandi zire ko iyo YouTube yawe barasanga ko iyi uvuga yuko bitangaza wakoze abantu bakijije abantu Imana yakijije mu kunkoresha urakoze cyane ndabizi ko ariko abantu bavuga hama ndasiguye gusa yuko ari Imana ikora bice kuri je baraza kubonamo abantu baje ari impumyi babona baza kubona ama video y'umuntu yitwa Sergio mu Rumonge kuri stade yari Kimuga kuri stade amuguruka atambira Imana kuri podium. Baraza kubona abadaimoni bariko barakoma induru bava mu bantu baraza kubona abantu bashinga intahe ukuntu bakize baraza kumenya yuko Imana ikivuga n'ubu babona abantu babyigwa amakuru yabo batigeze bayabwira prophet kubera ko Imana yashimye kubayishurira amabanga baraza kumva ubutumwa byiza cyane bumva ukuri kw'ijambo na kanovera ka Kristo. Ariko Joshua ari abantu batizera kandi ngo bijya bintu nuvuga aba pastor mukora nuvuga yuko kwazibona mu pastor ariko arasengera abantu ariko arabasunika kwazibona abantu baraguye hasi ngo hajya ngo abakoresha ingufu zo kubasunika ngo singufu z'impwemo sinzi ko ari ko mubibona nawe. Ndashima Imana nakubwiye yuko cyambere jewe nk'umuntu nabaye mwisi ndi uwa mbere atahura abantu ivyo bavuga nivyo navuga Bizgira ngo nuko babivuga ko nyene nuko nyene nabivuga nibuka igihe kimwe nangiye gukora ibikorane sengera abantu batangura kuvuga ko sunika abantu ndavuga iki cyo bayi gitangaza kubona umuntu w'umuprofesseur nka Biju ndamusunika kemera kugwa ubwa mbere bavuze ko ari abantu sunika ndavuga aho ndi commande urabona nakabiri ni fils ari nabandi bavuga yuko ko ari abantu bamwateguye haje imbere
kugira ngo nibo bashikira gusa acaryama. Ndizera ko umunsi bazoza bakaryama bazoca bamenya ko tutabateguye nico cyo nyene novuga. Hama icya kabiri abashinga intahe bakavuga ivyabaye kuko ubwa mbere bavuga ko tubasunika nibuka ko nagiye igitega mu gikorana ndahagarara kuri podium ndavuga mana yo mwijuru garagaza ubushobozi bwawe na presence yawe uri Imana itabonwa ariko biciye ku muntu aboneka barashobora kumenya yuko ari ikintu cyamukozeko bakamenya ko ushoboye gukora ku bantu. Nibuka ko ubwo nyene abantu benshi baciye bagwa bari imbere hari umugabo umwe nazo kwibagira y'umugangi aranigana cyambwira abantu mu murabe neza ko ariko aranigana we yaza kugira shit idasanzwe ko Imana nigomba kwiyerekana. Alors ndatahura cyane abavuga burya ikintu cyose umuntu adatahura gihizina ikintu cyose umuntu atazi ukuntu kigenda gihizina cyane cyane twebwe mu makartier kuvuga biratworohera cyane. Alors muri cyo gihe kandi ko atamuntu numwe arihishwa kuvuga aremerewe kuvuga ivyo avuga ariko ni vyiza ko umuntu avuga ikintu afise kwintaye ariko jewe nk'ubibamwo aho nimba rero no bamvugana n'abantu aba bagabo bose bakuze byari asaza kora kuri RTNB ibaza ko no nyine atabitahura ibaza ko umunsi yaguye bazo mubaze basi ari kuri antene babaze ngo haguye gute kuko ni ubushobozi bw'Imana bukora ku muntu bushaka ni Imana ikora ukwishaka namamura n'abantu bakambwira ngo nukuri jewe na Jenny ifata ariko nisanze hasi sizo ukuntu nisanze hasi babwira muri kahise igihe Salomo ariko represent ingoro y'Imana ubwiza bw'Imana bwururutse abantu bose bisanze hasi Imana tuyiye credit ingorane nuko abantu bakunda kugira shetani munini ikintu cyose babonye bahicubahira umwansi na Yesu yahuye niyo problem abantu bamubwira ngo biciye kuri Belzebul nico gituma ukora ibitangaza abantu niko bameze ariko tugomba kuva muri uwo mugwi turabukuri kwijambo none niziye nyungu zotuma ndiha abantu bagwe bifashike ngamba ko abantu bagwa ndumukaratsimeni rero nkubita abantu majido kugira ngo ndabariye bagwe urabona ko dufite intebe nyinshi cyane zamenetse mu ishengero ndyohegwe ko intebe zimeneka amaze kumeneka izirenga 70 biraboneka ari kuko bagwa tutabizi asanga umuntu aratembaga intebe ramenetse none cyo dufata 20 tuzimene buri munsi dushaka iki Pasta novuga yuko novuga nakantu gato ngomba shaka unsigurire hari umuntu ashaka kuvuga ati ngo ujya ngo arakijijwe ngo je narakijijwe mbega umuntu akijijwe bameze gute Pasta umuntu akavuga asanga ari umunyavyaha ariko avuga ko ngo yarakijijwe mbega umuntu akijijwe bameze gute nashaka kusigurira abantu urakoze cyane kuko iki gisaba ko cinjira mu muco uhagije urabizi ko mu Kirundi yo tuvuze gukizwa harimo ijambo gukira alors iyo umuntu avuze ko afise icyo yakize utegerezwa kubona icyo yakize okay jewe nakize ivyare jewe nakize urumogi jewe nakize akaborego je nakize ivyagezwe kuko niho bitangurira byitwa ko abantu bose bari kwisi bari munsi y'umuvumo w'ivyagezwe kuko udakurikije kimwe wakubitwa ku kindi hama rero Kristo Yesu aje ari we yazanyaga kiza aremera kwitanga Bibiri ivuga ngo Imana yakuza bari mwisi itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo abamwizera bose ntibazopfe rubi barongo ubugingo budashira ama Yohana mu gice ca Yohana igice ca 29 Yohana w'umubatiji abonye Yesu avuga ngo nguyu mwagazi w'Imana akuri ibicumuro by'abari kwisi Yohana nk'umuntu yarazi ivyagezwe yarazi ko kugira ngo ibicumuro by'umuntu biveko byasaba yuko umuntu atanga ikimazi c'intama ariko rero Imana iritangira umwagazi ari we Kristo amaze gupfa yaje kugira ngo akureho ibicumuro by'abari kwisi gukuraho n'ijambo ry'ikirundi ritahuritse icambere isi yose yari kondane mu gicumuro biciye ku caca cyakoze Adam na Eve Yesu rero yari yaje gukura ico isi yose yari kondane ku gicumuro kubera ko ivyagezwe atanumwe yigeze ashobora kubishitsa na Musa wenyene yavyiteruye ku maboko byari bigoye ko umuntu abishitsa byose Yesu rero icambere yaje gukura nico bavuze kuvuga ngo yaje gukura icyaha cy'abari kwisi bisigura ngo biragoye ko mbwira umuntu ariko arakora icyaha ko yakijijwe kuko Yesu yaje gukura icyaha aje gukura icyaha rero yaje gukura ico cyaha n'inkomezi zacu Bibiliya ni igitabo kiri complex cuzuzanya ubwaco igice ca mbere gifashana n'icyanyuma ariko ari igihe umuntu ahagarara ku murongo umwe akaca avuga ngo jewe nakijijwe kubera ko Yesu yapfuye ego iyo verse irahari ariko rero bavuze ngo yaje gukurica ategerezwa kuboneka umuco no kugendera mu muco kandi birika kivuga ngo mubabera mu gitabo ca Petero igice ca mbere ca Petero igice ca mbere 16 ngo mubabera nkuko Imana ari yera bisigura ngo iyo tuvuze gukizwa nibaza ko igituma uno munsi utanyitega muri concert kuri Palais des Arts niko barakuzi ko nakijijwe igituma atamuntu numwe agira afishe acavuga ngo suguje araza kuririmba Amida niko barakwa bizi ko ari ahantu navuye ari ahandi nakijijwe hari umuririmbyi bigeze kubaza yuko yakijijwe aremera yuko kwa kijijwe kandi tuzi ko akiririmba nko muririmbyi kumbure wowe umutabura gute sinzi ko byumva
Bo nakubwiye ko rero ari abantu bafata verset biblique umurongo umwe akacavuga akawuhagararako abafise une partie ya vérité qui n'est pas vraiment la vérité kuko ukuri kuzuye niko kuri gice cy'ukuri sukuri ukuri nukuri gice cy'ukuri sukuri ukuri gutegerezwa kuba ukuzuye iyo rero avuze ngo arakijijwe ni washingiye intahe umutima wiwe akavuga ko yakijijwe ariko Petero kugira ngo bamenye ko yari kumwe na Yesu bavuze ngo n'imvugo yawe itwereka yuko uri kumwe n'ujya mugabo kuko agakiza kabanza gufata ururimi kakaruhindura alors avuze ko akijijwe ashobe kuba ariko araririmba indirimbo muri ico gihe wowe uca wumviriza ko je mwanya wo kuzurumviriza si mwinshi uca wumviriza ari amajambo ariko arava mu kanwa kiwe mbega n'amajambo Yesu yariko bariko aravuga kuko turabambasaderi ba Yesu umwambasaderi wa Amerika agira imvugo ya Amerika mu gihugu cy'u Burundi naho ari mu gihugu cy'u Burundi turabambasaderi ba Kristo tugumana imvugo ya Kristo tuvuga ibintu Yesu yari kuvuga vyonyene dukora ibintu Yesu yariko bariko arakora tukora ibintu Yesu atwemerera gukora nibaza ko bitahuritse bisikura ngo iyo umuntu avuze ngo ndakijijwe akaririmba okay aririmbye ngo abantu mukundane okay na mahoro abantu mukundane aririmbye ngo abantu mubabarirane na mahoro aririmbye ngo mwibuke ko Kristo agiye kuza na mahoro aririmbye ngo abantu mwitwararika abandi mufashe imfuvyi na mahoro ariko atangiye kuririmba ngo binti tunaingia ghetto that's not true ko sukuri uwo muririmbyi ninde ni Big Farious yabajijwe ikibazo n'umumenyesha makuru wacu ati Big Fizzo urakijijwe ati ngo ndakijijwe ariko gushika kuri no munsi twatuzi ko akiririmba mbo hari n'abandi baririmbyi Isugu J bavuga bagerageje kuri stage agasaba Imana kwimaniza kumufasha ukaba tuzi yuko kuja kuririmba urukundo cyangwa kuririmba ivyo nyene je kuvuga ko abarivyi Isugu J hoho urumva yuko Imana ibiri kumwe nawe canke ni vya bindi nyene cyambere cyo sinarizi ko ari Big ariko bien sûr nishyuye ikibazo paraporo y'abantu bose hama ndamwifuriza cyane gukizwa n'umusume kumubona ariko aravuga ubutumwa bwiza nkuko namanda bivuga and I pray for him Imani ibibemo in the name of Jesus rero uvuze ngo iyo umuntu agiye kuririmba agasenga waruzi ko nigisuma mu kuja kwiba gisenga burya Imana ni Imana ya bose that's God kora ko Imana isanzwe Imana ya bose n'abarozi bamwe ngo baroga bajeje gusenga ngo Mana nzigama uriko umusuma agenda kwiba ngo Mana nzigama arabizi neza yuko ari hanze y'ubugombe bw'Imana umuntu agiye kuyica yes avuga ngo Imana imufashe urumva rero ngaho uca wibaza mbega Imana ariko arasenga niyi nakubwiye nanje nkiri mwisi ngize urugendo rwo muri Kongo narifise icupa mu nzu irimo amagufa y'abantu ariko imbere uko ngenda muri Kongo ngavuga ngo Mana ufashe mu rugendo Imana yihe turazi ko ari Imana nyinshi hariyo Bayali yita Imana ariyo Ashera yita Imana ari Imana yihanije abantu yereka umuvugisho wa Ezekiel mu gitabo cya Ezekiel igice 8:14 abantu basenga Tamuz ariyo izuba abantu basenga murabizi ko nuno munsi Sunday mu cyongereza bisigura ngo umunsi w'izuba kuko abantu bo muri Europe basenga izuba igihe kirekire cyane alors iyo umuntu avuze ngo Mana mfasha ni tuba tuvuze Imana yavuze turamutahuye paraporo y'Imana senga ariyo n'abantu bita shetani Imana ariko ivyo vyose nagasamazo umwansi atera mu bantu kugira ngo umuntu atwagwe nyabahuru rucambo cy'umurundi araho yihumuriza ngo ari mu Mana kumbe ivyo akora n'ubuzima bayemwo buri opposite niyo Mana bisigura ngo nishobora kuvuga yuko uri kumwe na kanaka udashigikira ivyumviro vyiwe iyo tuvuze mu kirundi ngo imigambwe ivuga rumwe sabantu basangiye ururimi gusa rumwe umwe afise uruwe ugwiwe ariko ururimi gose rusohora nk'ico kimwe n'ivyundi yavuze arabavuze tora ego abavuga rumwe batora ego bavuze oya abavuga rumwe batora oya birumvikana bisigira ngo rero Imana niyo vuga ego ukavuga oya ukacuvuga ko muri kumwe uba uri opposite abantu rero mu kutamenya bari muri oya bakemezanya ko bari kumwe n'Imana iriko iravuga ego bari mu vyaha bakavuga ko basenga Imana igororotse kandi Imana isaba ko abantu bagororoka n'umutima wo kwihumuriza kandi nyuma yaho hariyo bita shetani kuko n'umwami wa ignorance ukutamenya kandi ni naho yiciye abantu benshi rero abantu benshi baca bisanga muri cyo bita ignorance ukutamenya muri uko kutamenya akaza gupfa agenderayo akaza kumenya trop tard sizi ko uza makuru y'umutunzi n'umukene Lazaro umutunzi ari mu mahigwe yibaza ngo ke na mahoro kubera ko yahezagiye yibaza ngo Imana iramushigikiye agaha Lazaro uduvungurire twasigaye hama igihe kimwe ageze muri terrain de réalité abona Lazaro ko gikiriza ca Abraham hama we yari kure mu muriro ahantu habi acabwira Abraham urashobora kumbwirira Lazaro babanye yuko yofata basi nutuzi akanzanira Abraham aramubwira niko Yesu yavuze Abraham aramubwira ngo aho turi
naho muri hari imanga nini cyane. Alors ni gute umuntu yoba ariko arakora ibintu vyo vyakure akizera yuko ari kumwe n'abari mu muco kandi aho bari naho turi hari imanga nini cyane. Hajya mutunza aravuga basi nsabira Lazaro agenda abwire basi umuntu agenda abwira abo tuvukana kuko yaramenye ngo abantu bihumuriza ko bafise Imana ariko muri terrain de réalité. Sinifuza rero yuko aba bantu bariko baratura buno munsi ejo bazokwisanga mu muriro. Reka kuvanga ibintu. Imana n'umuco, umuco bisigura ukuri. Nushobora kuba mu mwiza mu vy'umwiza uvuge ngo uri kumwe n'Imana. Kubana n'Imana no kugendera mu kuri, ukuri nako no kwitandukanya n'Imana yita kibi. Iyo rero uri kurakora ivyo shetani anezerererwa uba uvuga rumwe na shetani arakwiteguri. Nimba uri kurakora ivyo Imana inezerererwa uba uvuga rumwe n'Imana. Ivyo Imana inezerererwa nuko wokwizera Yesu. Ukwizera Yesu nuko ucugendana nawe ivyo yigishije bigacika ukuri kuko avuga ngo nimwankunda muzokwitondera ivyo nabageze. Bisigura ngo ijambo ryanje rya jambo niryo rivuga ngo utababarira nazobabarirwa. Rya jambo niryo rivuga ngo ntihagire umuntu agira divorce. Amugasanga rero umuntu asambana n'uyu ku gitondo uyu ku mugoroba akaca yitirira Yesu. Numva ko abakora ivyo Yesu yanka akitirira Yesu ni nk'umuntu ari mu ruhande uru akaca avuga ko ari kumwe na Trump kandi asanzwe yaratoye Hillary Clinton. Kumbure tubandanye ibindi bibazo byanifuje kandi ko wibutsa kwanza YouTube channel yiwe. Joshua Prophet of Jesus. Ndakubwiza ukuri ino channel ibereyeho kugira ngo abantu baronke ubutumwa bwiza. Ibereyeho kugira ngo abantu bahezagirwe baje imfungurwa zizima. Na cyane cyane ko mu minsi iri imbere tuzora ducisha makilte direct kuri YouTube. Ubu tubicisha kuri Facebook. Facebook yo ni Prophet of Jesus Joshua. YouTube ni Joshua Prophet of Jesus. Icyo gukora nuko ukora subscribe ugacufata no kuri notification tab kugira ngo imisi yose uryohererwe ubutumwa. Igituma ngoma ndayimusaba kumbure aguma bisubiramwo nuko ari abantu baguma basanga inbox bansaba yuko ukuntu boronka novuga inahe ziwe novuga ubutumwa bwiwe ukuntu boburonka ukuntu boza barabona ukuntu akuri bitangara yabibwiye ukuntu rero aho muzobisanga ni kuri YouTube yiyo yitwa Joshua Prophet of Jesus. Baririmbyi bavuga yuko numuririmbyi yaririmbye avuga yuko afise indoto yuko X Sugu J yosubira kuba musicien. Kusura muri za rap ziwe za Amida tagukunda. Ngorafise indoto kwejo canke hirya ejo gu prophet ngorashobora gusubira kandi kuba X Sugu J. Chambere urasiko nubaha cyane abantu ico chambere Imana yampaye ngo nkunda Imana negezwa gukunda abantu. Ndubahirije umuntu wese mu vyumviro vyiwe ariko kubera ko vyantumbere ndemerewe kubivuga ko gato. Kubijanye n'indoto ari abantu barota bahagaze. Ariyo n'abantu barota bajyamye. Ariyo n'abantu barota bicaye. Siko bishika usanga umukobwa n'umuhungu ariko aravugana akaca wumva umuntu abwira umukobwa ngo nariko ndakurota. Wowe urota uri kuri telefone bivana n'indoto yagize. Ariko kandi wibuke yuko tukira abana mu quartier n'ubu umwana arota none naguze indege akarota afise imodoka yisa nibuka ko igihe kimwe nyiri umwana muto ndakunda kuvuga ngo nzogura imodoka kuko ubwa mbere banyita DJ Deschamps ngacavuga ngo iyo modoka yanje izofise soneri iyo sone nsubiye inyuma izovuga DJ Deschamps bakoze ari indoto ziri fake. Eske naraguze iyo modoka ivuga oya iyo mfise nivuga DJ Deschamps nanivuga no kwifuza no munsi. Indoto zivana n'ahantu umuntu ahagaze. Iyo umuntu ahagaze hejuru y'ikiyaga ashoboye kurota amafi yose amudugako ariko iyo umuntu ahagaze ku macuniro abona imitwe y'imene yose ayitahana. Indoto rero umuntu ayirota paraporo yahari cyambere ashobora kora irose paraporo yahari acabona ko abantu bose boca bagaruka aho aherereye. Umva ko afise raison paraporo y'indoto yiwe ariko citugaruka nga eski indoto zose abantu barota zirashika no gusa Imana ishimwe ko Jesse mfise indoto usubirayo. Imana ifise umugambi wo kungumiza muri Kristo hama tugeze n'ibintu bidutwenza tunavyumvise kuko ntaco tworondererayo ahubwo abatarashikino baze ndabemeje ko gusubira hari yabidashoboka. So na cyane ko byo bavyaririmbye peut-être umuntu hasi ndamuzi neza ko indirimbo nazo nkurikirana kuva ko game twiyizi kuva kera muziki turawuzi kuva kera ariko turazi neza amaswata ari turabizi tuvuze gutyo turazi biriyo turazi yuko ibintu byinshi bigarukira kuri publicité kuruta kuri reality. So we know navyo tugomba kuvuga ko muri no mwanya ari igihe ntangara igihe Imana inyereka ibintu kanaka by'abaririmbyi
kuko muri nk'umuprofeti ushobora kubona ibintu byose, ushobora kumenya ikintu kiza kubaha, ikintu kiza kubaha, kubera ko Imana yamaye amaso yo kubona, ushobora kubona n'umuntu n'indirimbo nshasha zosohora nkamenya n'ibizo bizakurikira, ariko sinkunda no kubikomanta kuko ndumva ko atacozo ariko ndamufasha, ndabimenya gusanga information kugira ngo menye ukuntu ndamusengera, kuko ari igihe umuntu yo afise n'umutima wo gukizwa, ariko akacaza aga 6 gato akaca yumva ko atobivamo, akaca menya ngo iyi 6 ni 6 izomuzanira shite uno muhungu, reka nsenge kugira ngo ntirinde kuba kugira ngo akizwe. That's why kumbure rero ibigize imisi biba ku isi yose murabizi, ikiza citwa coronavirus kiyo kemara abantu, mbega ko prophet yatubwiye yuko hari igihe bishika akabonekerwa ibintu biza kuba, mbeho ivya coronavirus wo warabibonekewe? Sinabonye ko corona iza kuza kwisi, ariko hari igihe twinjira mu mwaka tukamenya yuko uyu mwaka uza kuba mo trouble kanaka. Hama Imana iragutse cyane, Imana nini cyane, Imana ikwiye hose, Imana ishoboye kunganiriza jewe ibi ubundi kamuganiriza ibi, cyane cyane ivyo izi yuko akarere mherereyemo vyofasha abantu. Maze kuza naramenye yuko atakizotugira. Yes, yaramenye ko atakizotugira kabisa, reka tuvyizere, kandi nuko nyene twama tubibona n'ubundi corona mu Burundi nta kitatugira, nta nikizotugira, that's true. Hama ikindi ngunda kubaza abantu ko tumaze imisi twumva amakuru corona burya we nufise abantu bari b'abarundi uzi bari Europe, nufise abantu b'abarundi uzi bari muri Amerika, nundi ariko arandaba umaze kumva bangaye bagwaye, kiretse umwana wanje umwe muri eglise afise umupatiri oncle we yari mu Butaliyano, nige kanaka bazungurije amafoto ngo mu Burundi yinjiye bakwerekana ifoto y'umuntu ari mu Butaliyano, arambwira ngo uyo ni oncle wanje, nambwira ngo ntacazoba, ko yambwira ngo arapfuye, nambwira ntacazoba. Ejo bundi nabonye message bambwiye ko yasohose ibitaro, so turazi yuko Imana izobandanya izigama kandi tuzigamira, suko twirengagiza bariko barapfa. We pray kugira ngo ikicago kive kwisi, kandi turizera yuko ivyo tuko turabona ubu ni umwotsi, kuko tuko twemeza ko kicago kandi unabiravye ko kiratakaza force yacu. Hama nabwiye abantu igituma nabivuga ko kenshi binashitse no mu ishengero nkabivuga, ni kugira gusa nkebura abantu ndabwire ngo ko batubwiye dukaraba amaboko, twubaha abaganza dukaraba amaboko, cyane cyane ko twe tugirirwa amahigwe, tuko turasenga, nitwazibiriwe gusenga, ibindi bihugu vyarahagaritse amasengesho, ari nitworeka gukora ivyo dusabwa n'abantu ba santé, kubera ko ndubundi bako barafasha societe kubandanya ngo ikorana dukore n'ibikenewe. Ariko ndabwira ngo ikintu cyose cyitwikiza birumvikana ko caje tutaciteguriye na nico twari dukeneye. Alors ibiza rero nivyo duteye ubwoba, kuko twe dusanzwe dufise izina ryamyeho ari ryo Kristo Yesu. Ndabwira ngo habayeho General Macinya, sinzi ko ari na Marshal Kolera na nundi yitwa Ebola, harabayeho na grippe aviaire. Ndabwira ngo naka kazina kitwa Covid kazorengana, ariko izina tuzi rizokwamaho ni Yesu Kristo. Yes, aravuga yuko ngo ibinye ngo vyari vyaranditswe, ngo ibinye ngo vyari bizwe ko bizoba. Prophet ivyo nivyo ngo uravyemera ngo hoho no muri Bible ngo ho byari byaravuzwe yuko ngo kumuhera, abandi bavuga ko ari umuhero, be nka prophet umuntu uvuga yuko umukozi w'Imana niko bibona? Oya, ivy'umuhero vyo ego ibimenyetso tubona vy'umuhero nibavuge ngo Yesu nigeze avuga coronavirus, Yesu yavuze ngo muzobona ibihugu biterana, Yesu yavuze kubijanye nibijanye na makasha 66 turiko turabona, ariko agomba kwinjira ku isi, nivyo bigaragaza ivy'umuhero, ariko corona muri Bible ni yanditswe. Ariko tugarutse mu bintu vya experience turiko turabona, kuko tugira ubushakashatsi, tubona yuko abaganga kuko ingwara nyinshi zinjira ku isi ari resultat ya recherche scientifique, barondera ivyo bagomba kwinjiza kugira ngo bagire ico bashikako. Nabwiye abantu sishobora kuvuga muri kino gihe kubijanye n'iki cagwa 100%, ndindire give au complètement tuce dutanga les détails, kuko urabona neza ko habaye amanama seya ikavuga ibintu bizoba avant, kandi seya saba prophète, ariko urabona ko ari ibintu kanaka turavye neza inyuma ivyihishije n'ibintu kanaka vyategwe n'aba scientifique. Razi isi itwawe ifisa akagwi k'abantu kanaka baryohererwa kuzana ivyago kugira ngo bagire urudandaza, baryohererwa gufinansa barebere kugira ngo bagurishe ngo turi mu isi yo fait iri un peu compliqué. Mwibuke ko nizi ntambara zose ziba mu bihugu vya Afrika ziba ziri finance n'utugwi tw'abantu kanaka. Iyo rero ni ibintu umuntu atoreka kubona, na cyane cyane umuntu yitwa ko asengera abantu, asengera igihugu, asengera abasengera ishengero, negerezwa kwemera kugurura ugutwi kwanje ubumenyi. Ivyo si ngombwa ko ndabimenya muri profesi, ubushakashatsi n'uwogenda ari hose muri YouTube no muri Google ashobora kubona histoire z'ukuntu isi yagiye icrea amavirus. Uravye n'amafilme kanaka bakinye kera, urabona ko yerekana
corona bayitegurira bisigura ngo ari akantu kihishije inyuma kagaragara ko ikiganza cy'umuntu ariko je sinogaragaza cy'umuntu ni umuntu yabaye piège kuko shetani niwe se kibi yaryoherewe gusunika kino cago rero uyu mwanya tugikubita nk'abakubita shetani hama nitweza kugikurayo kwisi mvuze ngo nitwaheza kugikurayo kwisi kuko turi kugikogwa tuzoca tubwira abantu erere bakoze ariko twe tubona umwansi nka shetani only tukabona umutabazi nk'Imana cyo gutuma natwe tuboneka nk'abasuniswe n'Imana n'abantu rero basuniswe na shetani kugira ngo bakore ako twe tukubita umwansi yabarungitse amamunyi bace tuvuga les erreurs humaines aho bumvira shetani kugira ngo habibi mazi yagufa ko abantu gufisho gusigura misi imwe mu n'abantu batobimenya gufa ko abantu giturumbuka guca cyane cyane abantu benshi bariko barapfa bataramenya Imana umva ko ari indi mizimu canga abandi bantu bagiye gukorana n'umwansi nico duva ko uzovuga cyane kubijanye n'icyo abantu baba bakoze duje gukubita shetani kuko ni wari nyuma ya bino bintu mizina rya Yesu amina imbere yuko novuga yuko mbambazi bibazo byanje bibiri vya nyuma dusozera ikiganiro nanifuje ko bibibutsa kandi YouTube channel yiwe Joshua Prophet of Jesus igituma ndavugana nuko ryohegwa ni kubera ubunyene umuntu ahinjiye asangayo inyigisho zirenze asanga inyigisho zitwa tekel ari inyigisho nyinshi cyane ico ni kimwe ica kabiri umaze gushikayo ntugarukire gusa kuraba gira subscribe kugira ngo ube umwe mu bazora baronka ubutumwa kuko vuba tugiye gutangura gukorayo n'amakirite live bice kuri YouTube channel yacu yes ego ibibazo bibiri vyanje rero vya nyuma n'ivyaha ni bibiri gusa ari abantu batemera umuhero ngo bakumuntu ngo umuntu apfuye ngo umuhero w'ubuhetse ngo bubaye rero ngarandi bavuga yuko nkuko nyene pastor aje kubivuga ati umuhero ngo hazoza ibintu bimeze gutya na gutya ashaka dusigire rero umuhero umeze gute uba ku muntu canke uba ku bantu bose iki naje nkeneye kwasigurira nuko ari abantu benshi bavuze yuko yagiye mu vy'ubu prophet kubera business kubera money irongera gafaranga mbega niko bimeze ibibazo byanje vya nyuma kigarikije gihe ndanezerewe cyane ndabizi neza ko ujejwe gutanga ijwi ry'abantu kugira ngo baronke n'inyishu y'umuntu Imana iguhezagire cyane aho utabaye benshi abantu bavuga ngo umuhero no gupfa ku muntu baribesha cyane kuko nibihagaze mu gitabo na kimwe razari y'amadini atatu ku isi abantu bemeza ko ari proche kuko ayo madini atatu yose avuga ko asenga Imana imwe ayo sayandi ni judaisme ariyo y'abayuda ni christianisme yacikurikira amana islam ayo madini igituma bemeza yuko basenga Imana imwe mvuze Imana imwe bisigura ngo Imana imwe ari Imana imwe yari mu ijuru n'isi ni kubera ko ugiye kuraba mu bitabo vya bose harimo na Bibiliya byensera cyo gitabo cacu urabona ko ari ibintu byinshi bahuza ko mu minsi 6 Imana yaremye isi n'ijuru amiraruhuka ku munsi w'indwi ivyo birizwa ko n'amadini yose gusa aho bidahuye ni position bamwe bavuga ko Imana yari yaremye yica intebe yayo iri ku mazi parapora Islam n'abandi bakavuga ibindi ariko urumva ko ari hano hanini bahurijeko bose bagahuza yuko sogokuru abo kwizera ari Abraham umva ko ari amadini afise presque guhura naho kuri Islam baca batangura kuvuga ko Ismail ariwe Abraham yagomba gutanga nk'ikimazi amakuri Christianisme na Judaisme tukavuga yuko ari Isaka umva ko tugeze ngaho turemezanya yuko ari ibitabo dusoma vyemeza ko ari Imana yavuze ari mu bitabo vyose nta n'idini nimwe muri izo yemeza yuko umuhero w'umuntu ari gupfa ku muntu kiretse mu gihe cy'abafarusayo Yesu ari kwisi ayo umugwi witwa abasadukayo abafarusayo baremera izuka abasadukayo bapinga izuka banabwira Yesu ngo umuntu azozuka gute nico kibazo bamubajije ngo nk'ubu umuntu arongoye umudamu amurongoye umukobwa amu umuntu agapfa mutonya we bakamurongora uyo kandi agapfa uwundi akamurongora none bose indwi nibazuka ninda zotwara ujya mugore urumva ikintu kimwe cyo ne cyatumye batemera izuka buyibajije cyane kubijanye n'ukuntu bazoryamana hariya mu ijuru kandi bitazobaho Yesu avuga ngo abantu nibazozuka nivyo bazozuka nk'abamarayika batagifise uwo mugambi ni Yesu yaje kwemeza abantu yuko umuhero uzobaho mu gitabo cya Matayo 24 duhere mu bitabo vya Daniel mu bitabo vya Apocalypse havugwa umuhero rero ari umuhero ensemble mu kwizera kwacu twebwe aba Kristo turemeza yuko Kristo Yesu azoza mu bicu ari uwo muhero ensemble umuntu arapfa akaba arindira mu kurindira bamwe bavuga ko arindira muri purgatoire abandi bakavuga ko arindira ahantu imbere ko Kristo aza ariko ukuri kw'ijambo ry'Imana nuko Kristo azoza amaze kuza mu bicu twebwe tuzomusanganira nk'ubuyozo no munsi abakiriyo tuca tuduga direct niho vuga ngo abantu bazo bari babiri kwishamba umaduge undi asigare abantu bajyamanye ku gitanda umaduge undi asigare azodugande azoduga abamwizera abimatanije nawe abamwizera bisigura ngo bamushize ko
confiance ko kwizera si kuvuga gusa ngo ndizeye kwizera ni kwerekana yuko ukurikira uwo wizeye abo nibo bazoduga tumaze kuduga rero n'abapfuye bo bavyuka direct tugende tumusanganire sigura ngo tumaze kumusanganira cyo tugenda mu birere vy'ijuru isi ice yinjiramo panique totale iri kwirategurwa ubu niho 666 izokora ku mugaragaro imyaka 3 n'inusu y'amagogwa atagira uko avugwa abantu rero bari bazi Yesu Kristo bazo bari ngaha kwisi hama bageragezwe bibivuga ngo bazokwicunguza amaraso yabo bakubitwe izara abazokwiyangana kandi barengane ngaho inyuma y'imyaka 3 n'inusu bazoca baduga nabo nyene hama mwijuru hazoba y'urubanza apana go gucira abanyavyaha ahubwo abantu bashimigwa parapore ibikorwa bakoze aminyuma y'imyaka indwi turi mu birere vy'ijuru isi yononekaye ico bita Loger d'Armageddon intambara ya nyuma yisi Israeli yatewe n'Uburusiya n'ibindi bihugu vyose vyayitumbereye Yesu azoca manuka muri fiziko aboneka n'abamarayika abantu babura aho bihisha ama Yesu bien sûr azane calme kwisi hace haba imyaka igihumbi y'inganji ya Kristo Yesu muri fizike ari Israel isi ayiganze ayitumbereze muri cyo gihe shetani azobaboshwe muri yo myaka igihumbi hama inyuma y'imyaka igihumbi azoca yugurugwa abe nk'utera kandi hama rero acaba ico tuyita kuduzwa mwijuru niwo muhero wa complete aho shetani muvugisho w'ikinyoma byesira aho bavuga benshi uko ari Roma boni twavyinjiramo yo ni detail ndende aho isi rero izoca yitwa ko irangiye ariko urumva umuhero rero abantu bawufata gute umuhero bamwe bavuga ngo gupfa niwo muhero gupfa numwiteguro wa nyuma ugutegura ko atakindi uzokora kugeza umuhero uzoshika bisigura ngo ivyo udakoze uri muzima na kimwe bo gufasha umaze gupfa bisigura ngo ni vyiza ko umuntu yibaza ko gupfa azobaheze apana umuhero umuntu apfuye abaheze nagishoboye gukora ibindi nagishoboye gukora ikindi ahubwo abageze kuri point yo kurindira rero ahembegwa ivyo yakoze kuko umuntu wese azohembwa par rapport ibikorwa vyiwe ico ni kimwe rero hama rero umuhero rusangi nico gihe tuzoba twaduze ico gihe naco ko ari processes kugezaho iyo nganje ya Kristo izorangira abantu bose bapfa n'ibintu abantu badashaka gushira ku mutima kubera ko umuntu afise ubwoba buri munsi n'urupfu umuntu atinya gupfa naho ubwira umuntu nguzopfa yego ariko yumvise gupfa akajugumira arabizi ku rupfu ruriho ariko atinya gusa kuba mbere mu kugenda alors nimba utinya urupfu umuntu yarakwiye gutinya umuriro kuko abantu batazoja mu ijuru nta hagati na hagati yabaho abatazoja mu ijuru bazoja mu muriro alors nimba rero umuntu amenya yuko atinya umuriro wari umwanya mwiza wo kuyoboka Imana nabwiye abantu byari mu ishengero ndavuga nasanze mwikunda ahubwo bisaba ko tubigisha cyane kubera gutinya corona uva muri kanyosha wakaravye amaboko ukagera kuri bisi ukiyongera ugakaraba ukagera kuri kiosk ugakaraba nabwiye ngo twese twaramaze gufata ritme yo gukaraba no kuri eglise dushira indobo tugakaraba nabwiye madame byari avuga ritme yo gukaraba iraryoshe sanga navuye muri douche nakaravye amaboko ngashika muri salo kandi ngakaraba amaboko ndavuga biraryoshe ariko Imana yodufasha abantu ko batinya corona bagakaraba kenshi Imana yodufasha bagatinya umuriro bakihana kenshi byari kuba vyiza kuko umwana w'umuntu atinya urupfu ariko rero nagomba kukumenyesha yuko kirese ugo rupfu rw'umubiri ariho urupfu rubi Yesu yavuze ngo mutinye Imana kuko ishoboye kwica umubiri nimwe mikaterera mu muriro uyo muriro rero niwe Yesu yavuze ngo abantu bazosya amenyo amambwira abantu ragasya ubududu amenyo sayo gusya kuko aragoyera nakomeye cyane kugira ngo rero ico gihe nicoroshe cyo gituma umuntu agomba guhunga ahunge kare jewe narahunze vraiment tubibona cyo gituma uno munsi siniyagiriza urabizi wari kusanga Sugujei avuye kuri aeroport muri 2012 South Africa Sugujei nk'ubu iyi ndege yari kuba yaguye wari kuba wagiye nariko kugira my friend nari kuba ndi mu muriro nta kabuza kuko mu ndege nazananye icupa irimo ibintu vy'imiti ariko uno munsi nawo wambaza Joshua uno munsi warangiza hojaye ndabizi hapana ko ngiye mu ijuru gusa mfiseyo n'inzu kuko Yesu yagiye kutwubakira amazu Yesu yaratwubakiye amazu niyo bibiliya niko kuri kwijambo bisigura ngo iyo umuntu afisa yikoraje arahazi ukazabaza umuntu ngo ni wafuzo hojaye ngo sindabizi neza reka ndakubwire umunyeshure wese uzobaza après examen ngo wabitoye akakubwira ngo sindabizi neza yananiwe umunyeshure yabitoye asohoka twenga ngo yabitoye nimba inyishu yawe uno munsi uvuga ngo sindabizi neza menya yuko uri kuraja hatariho arageze yuko wakira yakiza ukatura ko Yesu ari we mwami ku bugingo bwawe kugira ngo ugire ino confiance uvuga ngo nanje hanje arahari na cyane cyane ko Yesu ari we nzira ukuri n'ubugingo so nibaza ko nishuye kujyanye n'umuhero n'icyo umuntu yokora ari kibazo kidasanzwe kandi warubajije cya kabiri cavuga ngo abantu bavuga ngo wagiye kuba prophet kugira ngo urondere amafaranga ndatahuye cyane ababivugana kubyo ko nanje niko navuga kera sinzi gituma babivuga ko igihe nakijijwe
nkubitika nambara umupira w'imbeho n'ipantaro imwe amezi 6 bavuze ngo Kasugu J karagowe kanapauka abo nyene bavuga ngo kagiye gupfa ivy'agakiza bizokamara hamigiye nangiye kwambara neza avuga ko nagiye kurondera amafaranga gaca nibaza umuntu umufate gute wawundi yavuze nyene ko gakubititse no watangiye kuvuga ibindi hama mu ntango vyarancanga n'ubuzima navuga gutyo nkabona ubuzima ndiko ndabamwo nahevye album nakoreye South Africa yafise valere nini cyane nahevye akazi kamwe narinzi vy'umuziki nahevye ama contact kirese umuziki ko atana album na nahamwe bagurisha isoko album nga ariko ari abantu bahora bashigikira basanu gasanga hariho kanaka mu Bwongereza rere agusugunikira utu 200 utu 300 nahevye ivyo byose natangaje ko ndumukizwa hamwe nagacavuga ngo nagiye kurodera amafaranga nanje ico gihe nibuka ko vyaranashitse igihe kimwe icumba narasa mu indaro inkoko ihitamo gutaya amagi bisaba yuko mbana nayo siga umuryango wugurutse abantu bakavuga ariko gusa ico nasanze kumana ni kimwe iyo umaze kugira Imana ubufise vyose alors mu ntango Imana tugeraho tugeze uno munsi iyo umuntu rero yavuga ngo gukizwa no kuronga amafaranga ko abantu benshi bakunda kuja ku bafumu bari ko babimukiye mu ishengero ariko kuri gukizwa no guhura n'Imana uhuye n'Imana uhuye na nyene izahabu n'ifeza ategerezwa kuziguha hageze. Amina twaganire vyinshi kumbure Jesu no muri vyombaza Prophet Joshua ariko nizere ko namurondera ubundi kugira ngo mubandanye muroranirwa nibiganiro abashira cyane kuri YouTube channel yitwa gute kuri Joshua Prophet of Jesus Joshua rero na W iriyo ni JASHUA tuvuge mu Kirundi J O C H U A Joshua Prophet of Jesus fatanye ko nyene vyo Joshua ku ruhande Prophet ku ruhande of Jesus sinavuze ama alphabet kubera ko ntazi ko bazi kwandika nagomba ko atagira yerere kugira ngo yakiri ico kintu kuko abakora dukurikirana barazi kwandika Joshua cyane ego cyane hama rero nzomurendera ubundi kugira ngo tumubaze kuvyerekeye rero ibindi kuvyerekeye industry umbe bujya bayikurikirana tubiye ko adakurikirana imiziki y'abarundi ariko nizere yuko asengera abaririmbyi bandi novuga yasize muri ya monte y'ivyisi iyo ni devoir ya mbere n'umunezero wa mbere no kubona umwakizwa kandi turizera ko muri no mwaka umwe mu bakomeye bariyo azokizwa mu baririmbyi bakomeye muri no mwaka azokizwa mbega uwo muririmbyi ninde kumbure Prophet nawe nyene tuzomubaza uwo muririmbyi ni aboneka sivyo nega Prophet yego ndabisiko iyi emission zo bihari Musa azokizwa bacha bakupaka kantu bavuge ngo vyari vyaravuzwe vyari vyaravuzwe kuri Mike ya Buja Hit TV turi kumwe na Prophet Joshua rero kumbure no shira kumubwira akabasozera kumbure nisaha imwe twamaze tuganira diba no kuri ndashima Imana cyane kubwa abantu bose bakora dukurikirana n'abantu bose bazogiza partage kuri Buja Hit kugira ngo abantu bandanye bafashwa kuko ugize partage y'ino video uweje gufasha abantu benshi cyane mama shimiye igisho cyose ryandavye ariko umuntu atarakizwa aravuga ngo ibi byose avuga ko ndabikeneye no bijamo gute nta kimwe ukora kirese kumwakira birivuga ngo abamwakiriye nibo bize izina ryiwe yarabahinduye yarabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana alors icyo ukora ni kimwe ushobora kwatura gusa Yesu nanje ndakwakiriye ngwino umpindure nkuko wahinduye Yesu guje andika izina ryanje mu gitabo cy'ubugingo unkure mu gitabo c'amahonero uwejeje gukizwa kandi birikavuga ngo Imana yakunze abari mwisi itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese ntazopfe rubi abantu benshi bariko barapfa rubi n'ingwara bapfa rubi n'amagogwa bapfa rubi no kutajyama neza ariko yumvise ko kumwizera atazopfa rubi kwizera niki kwizera no gushimura umutima kuri wo wizeye vuga Yesu ndakwizeye ngomba kuyoboka wewe hama birikavuga kandi ngo uzokwambaza izina ry'Uhoraho wese azokizwa amabirika avuga ngo Yesu niwe uhoraho sigura ngo umuntu ashobora kuvuga ngo Yesu nanje ntabara birahese aratabara nzumurendera gukurikira ndamubaze kuvyerekeye umuntu yapfuye abagiye he arabavuga ko wagiye mu muriro deja ngo abagiye kwa shetani canke ngo abarindire ahantu ivyo tubimubaza mu kiganiro gikurikira tuzokorana kandi na Prophet Joshua azoba ari kuri Buja Hit TV nyene hama rero ku muntu yifuza gukurikirana ibiganiro vyiwe yababwiye yuko ni kuri YouTube channel yitwa Joshua or Prophet of Jesus hama ku muntu yoba abanga mu Burundi novuga urushengero rwaho ruherere kumbure yobafasha kandi agasubira kandi akababwira na YouTube channel yiwe yego mu Ngagara kujya Buconyori haroroshe cyane nikiyo bararimanuka rigomba ngo mucija mu Cibitoke uvuye Kigobe hamucubona sale ucubona ariyo ni hema ni foto ya Prophet of Jesus yifatiye Bibiliya gutya turinjira imisi yose kwa Mungu mu gitondo saa 3 kugeza saa 6:30
niyo culture mu gitondo ku mugoroba muri programme yitwa menya uve aho wabohewe uje aho wagenewe aho tuma tubona abantu buzura cyane bahezagirwa kuva saa 9:30 kugeza saa 1 z'ijoro ama kuwa kane kandi dufise programme ya deliverance kuva saa 9 kugeza saa 1 z'ijoro ama kuwa kabiri wari umunsi nahora nakira abantu ariko kubera ko nahora nakira abantu bakaza ari benshi kubera intahe z'abantu sengera wasanga bamwe bazinduka saa 9 z'ijoro no twace duhitamo yuko tubakirira bose carimwe kuva saa 3 kugeza saa 7 ni programme ya prophecy deliverance na guérison no gukiza ingwara aho tubona ibitangaza n'utwumiza uheruka ari umugabo yavuye muramvya afise inkoni yari paralyze yarahitaye ngaha iyo nimwe mu ntahe karibu cyane Kristo n'umwizigirwa kugira ngo abagirire neza YouTube channel aho niho n'abari hanze biborohera ko bandanya bahezagirwa ni Joshua Prophet of Jesus ahandi ni kuri Facebook kuri hoho baca bahindura gusa gato bagashira Prophet of Jesus Joshua YouTube ni Joshua Prophet of Jesus muzohezagirwa natwe. Amina, tuzosubira rero Imana ibikunze. On the mic ya Beni, behind camera ya CK Professional abikora neza. Bye.